Baf huzur. Añí ukuri. Kessú mojburi hálot mazé onorár sámne házir ówa foijjé. Añí e kilip fán bóri de, zedún añára Ruáingga maa baf asó, bái bondú ókkol asó, bái bondú ziyán fuziyan asó, beggúnor hañsé bólir. Moksód óilde kessú mojbur ói de ekkán hotá ki buli hoilé, kessú añár babote hodún kilip, ekdine ek dhoilla ek dhoilla kilip ókkol niyaliyaré propaganda goródde yián loiyaré. Beca beci manúic fecfanit asé, sintat asé. Beca beci maincé kol gorí kessúye hañder, kessúye dóre not niyas félar, kessúye dua gorér. Manúic beci fecfanit ói giyé goi. Yián loi mojbur ói añáttu kilip yián dóra foredde. Foila din añáre hoódde ki añí entekal ói giyé goi. Aijja ar tar ekkán niyaliyaré hoódde ki añáre arrest gorí félaiye. Ei sób jinisor zin propaganda gorér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Allah, no mati to mone accíl na, ar mui je kilip ekkán loi aiccí. Accá, Kukilin, tui tolla beci maincé dua gorédde hondún añí hoi fari. Uggúa Kiristane ar uggúa Kiristanore deile matát tulli uttú gos giya de appa de, baade kualot zura sai uggúa appa de, in Kiristanor, Kiristan zun Id fuzoinna asé, unor istori. Tó Kukilin tor hálot endilla. Tuáñra matár uore summa diba, kualot zura sai summa diba. Kiyá tuáñra óilde gas bas manoinnar bútottu solam dodde, íba Hindu murunge solam de, ó bazi, buijjó né? Ó bazi, toré bazi daki wa ora, tó wa nauzubillah. Tor kualot zura sai maro mai Kukili. Hotá gori fúnis. Tui ze tarikor mazé añára ARSAr supporter, fura ARSAr mazé 99%, cótor mazé 90% ARSAr mazé supporter. Toi toré hom maincé deal goré, hom maincé support goré de, añárattú bála zana asé Kukili. Tui tor hotá iín añára bicí elo gorír. Zennúa Bangladecór community ma accíl, Ruáingar community ba mara gil diriya. Kiyá uggúa manúic zodi ar uggúa manúicor decót táa de óile manúic íbattú norom óiye de lazan, noromor sáte manúic íbattú sola foré. Manúic íbattú zettót himmot yían hári zaibo, manúic íbaye hollaré mikká tulí óre, unguru dehís, hossófe dikká. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dekón na bái, añí Bilai buzurg bolar de niki? Ete Kukulinga. Hóraf ham no gorédde bóle, harami ham no, harami foicá no hádde bóle. Koumore no zaladde, no maredde bóle, zulum no gorédde. Keén niyot sáf sáf? Koumor zulum, tobayi, borbadi ódde beggún tui, buijjó ódde tui uçá. Ki asé, asé ki hoór? Ín Kukulinga hoódde, ín hon thaimot hoódde hoi faro né? Zodi hotá hoór, Bormattú dabai far gorar, dua tablet far gorar de, te nize bazi gattí goloiye. Kukulinga gattí goloiye né, tabletor gattí. Tui ete sáñti táñti ziín asé ar mutti anor sódde, ín tin ódde beggún de zunuk goloiye gattí. Ei gattí hodún de asé, etara dobot gorí far gorar uo tablet hodún. Tuáñr ganottú de asé, Mog baiye de asé, hóbor fai óla aijja de asé, 30 tarík 4000 bainde de asé, uggúa mari diyé de dobot gorí. Hóbor faiyére Mog baiye tablet far gorar de, éilla uggúa mari diyé de, onora búinno Allah hóbor. Ín beggín etara far gorar de, entú Bangladecóttu etara loni, Kukulinga etara, entú de asé giya etara de, Mog baiye de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añálla beci maincé sinta gorér, añálla beci maincé bói gorér, no dhoraiyó, sinta no goijjó. Bangladecór mazé uggúa MP hoiyé de fúinno na, añí nam no dóri. Bói no dhoraiyó. Ruáingar iskulor mazé fuaindóre beskut dedde. Añárar gún hái no farer. Buijjón né? Añáttu e burá bosór mazé añí, burá bosór mazé fun di faribí deri kukili. Tui ze hotá hoiyós, ín fun de de hotá. Natta fuar hotá uçá tori. Siyasot gorí no faille no goris. Añára yó tolloi siyasot gorídde no, tolloi fight goríbolla de, tolloi hoijja goríbolla añára. Toré hoidde, honóggua Ruáingaré hoinné. Tuáñra RSO zuún asó, ún Ruáingar ducmon. Tuáñra mikká holla gola di, engura añçur tole holla uá gola di, baki dure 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 kiyal gorí saiyó, kukuli. Tui ze hotá hoiyós, RSO supporter faile maro, jonaza no foraiyó, haçi haçi hálor má bái, nafor doijjot bái do, ín uçá insanore insan hoó né? Ei, kukuli, tottú demakor mazé tor demak faní goillé de uçá, munafekor faní goillé de. Gilu sára manúic tui, kukili. Zenno Abu Sataullah sáb asé. Tuáñrar RSO-re hondin horak hoiyé de uçá asé né? Ei mujahed koli na. Abu Sataullah sáb, hono ARSA-r uggwá commander. Ei RSO faile baijjó, haço, RSO-re support goró de, hon goró, hon hoiyé de hono asé né? Nai. دیکھا کتنا مجھے سے ہم کو ملے دیکھا ہے، مجھے کو دیکھا ہے برابر ساتھ ہیں۔ واہ، واہ، واہ۔ ہم ملا دیں گے، مجھے چھوڑے اپنا جگہ ہے۔ Uçá kukili, toré ki hoitám añára yá? No dhoraiyó, maro, haço, ki hoiyós de tui ín? Tor bafor dinna zaga né Bangladec? Hé? Bangladecor mazé hoçé hoçé building loiyós de. Untú loti añára tui razuan, tuáñra razuani uçá añára dola gorí félaiyi. Hári no faribí. Allah taala zalem hodinore beci din base, Allah taala basai no raké. Zalemore zalemor háttar mazé ani. Tui bura hále fun di faribí. Bura hále, añí uggwá cóñço maincé aijja hoiddé Malaysiar zobinottú. Tui bura hále, mane, Feruanor moot óibo tor moot, noóile sais. Añí uggwá cóñço maincé hoiddé. Goijjós. Mastor Mohibullah sáb. Hotá hoilé aiyé de. Añárar Moga gura táite fonná goijjílam, kukiling. Tuiyó foijjós sá. Mastor sudóra tuiyó. Ó kukiling. Iskulot gilé, kaji, kakui, gangi, gaji, ka, en hoitó. Kiyólla hín fua goré, mottobot gilé alif, ba, ta, sa. Hín kiyólla history. Nizor cóñçottú loti manúic íba borot zade. Tui mastor sudor. Hédin na meeting goijjós de héçe. Toré Islami mahazor de na. Ítar naki nam Ayom ne naki Soyuk hoó de íte. Tui masá fura Rohingya koumottú. Hoó de añí hoó de beci cóñço cóñço koumottú hoó de masá de na. E tui ki dormo maner de re, kukiling ya? E ki dormo maner de? Zenno jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tamam duniyait Mokkar faárore Rosule zodi hoó, ya Allah, tui Mokkar faárore cúna banai do. Allah nize toiyar accíl hoó de Mokkar faárore cúna banai dibolla. Rosule ín no sá. Rosule cóñço saiyé de. Boro no sá. Tui ki dormo manos kukiling? Zalem hoçiyar, nalaik hoçiyar, toré sá. Tui ar ki goijjó mastor Mohibullah sábore? Hoó de hái dailo, hoó de toré som. Endilla dónki aró asé. E kukile, endilla dónki aró asé. Hári no faribí, cóñço noós. Koumor muúntu ze bak háijjós, bak, ze bak hári giyós, yían loi hondilla loribi de, hondilla koume toré juab dibo de, koume toré fat, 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 fat gorí tuáñre nozor lagai sar, kukili. Buijjó né? Ayub, Fozol Kobijja, Suhaibka, baade hoto dhoilla asó tuáñra. Beggúnore koume Nozor gorí sa. Uçá añáráttu WhatsApp-or kuna sibi dóri matát dó no goris. Tor loi bokol sudda gorá no goris. Toré hone añí kiccú goríbar nái. Tuiyó more kiccú gorí no faribi. Mohor, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tamam duniyar girós, tamam zobinor, asmanor, moholuator girós, honno Allah, Allaye gorí dibo toré bisar. Ze mastor muk golla, tui nize hoi faribi né? Tuáñra hát diyóri no maro buli. Zenno humoni uthí ma, zenno Sheikh Hasina, Sheikh Hasina ile kuare golosi gorí, añárar lidar uwa tuáñra furai diyo. Aijja Ruáingga ottú, noóile ze duniyair mazé matá ola honnúa, zettar mazé dolon tolon loi zaiyóre, my friend, my Bangladesh, कितना अमेरिका आएगा, तो मैं हमरा दुख नहीं, कितना जाता होऊंगा। Ekkena gorí añárar dukkór hálot tán tuñí Donald Trump buzó. Hé? Tuáñra ki hoitó soddo kukile? Thiañ loi, Mag Bagittú hodún thiañ aiyó. Ei, arusur kutta guró ókkol, zalem ókkol, tuáñralla maf nái. Koume bicí dhákottú nozor di sar. Ama tuáñra eçe nas gan baade cúndor cúndor maiyafuaindóre zena rep zulum goríba, koume engori suk kári, koume no zane, tar zonno ki tuáñrar fisali, Israile Musar thim uggúa nelai dikkán na, Ruáinggaye tuáñrar fisali siñçi nelai di. Tuáñra hoçé zor, hoçé no zor, hoçé boiyór, hé? Sabi na, kukuli, toré raitor bútore Ruáingga koume tor gaáre 14 horot gorí gorí, tor bái zennúa zurilikka, zennúa Israili brain asé, ítare kuñçi kuñçi tor gucthíre dahái faribó de. Mohor koum, Ruáingga koum ín goittó no sar. Mohor sobor goitté, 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 zettót ma azara hábottú zendilla guth cúri zaiboi, héndilla zettót Ruáingga koumor dil fári zaiboi, ó kukuli toré hédin kurbani gorí jahannamor rasta dóra dibo. Arusur zun zalem ókkol asé, ónore hoiddé. Ene? Kiyá? Tuáñrattú zalimiyoti faiye añára. Fura háilla Ruáingga faiye. Etolla hoiddé, mor báiye. Hári no fariba kintu zalem óde inore beci din Allah no raké. Allah beggúnor háir goró, dua goijjó. E arusur kutta fure ki gorér no gorér, beggúne dhákottú nozor di só, mor báiye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hári Toi ya zettót mazé, okul goile, ya zettót mazé aró saiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tuáñr fare no gosé, doriya no gosé, tuáñr zator kosom hái hoitte, hó Ruáingga koum, añára zodi mafatolla gorí de óile, añára nizor gorosilla gorí de óile, ya Allah, tui añárare dóngco gorí, añára tuáñr uggúa gon jamat aní, e mozulumor sáte tuáñra loríbolla ki ó, ya Allah, añárare ARSAr jamator gom no laile, tuáñra añárare bair gorí di, tuáñra añárar zimmagan lor goi. Íba hoiyé de íba honna, Abes Ataullah sáb, ARSAr komandar ókkole hoiyé de. Kukulingottú faiyí, Arusottu faiyí, Israil mahazottu faiyí, Nosurottu faiyí, Nosurullah, Nosurottu, Kucca Besiyar fua Monnottu faiyí, Yarinottu faiyí, kintu ehón zettót mazé Mog Bormaye ARSA, ARSA cibare, ARSA, ARSA fai, Mog are Arkan, Kampinila, zettót mazé Moge zettót hotá íba cúru goijjé, Mog zettót mazé eçé Bangladecor zobinor mazé dát dóri dikká, óra zalem ókkol hotá nelódde hondilla, hotá añí bura hále hotá funu no bointo sai, bura hále hotá añí hé gozzok uçain. Ei, Kukulinga, Zeto dhoilla zalem asó, hári no faribá incállah. Koumor muúntu loriyóre, koumor muúntu fáñci háiyóre, koumor muúntu zalemor fúñtta fúñdon mo. Allah tuáñrare daháibo no hoiyóre Allar waste añára bicác ommot gorí roiyí. Incállah añára e muúntu saiyum. Allah zodi háyate fúre gilam to duniyaittú gilam, alhamdulillah. Koum loi bogoban no goijjum. Ó bazi ókkol, añí fura háilla koumottú maf saidde. Ó bazi ókkol, añár zalim zun asé unor hotá hoidde. Honóggua zodi añár Rohingya báiyain, añár dendejja bandejja zodi añár hotáttu zodi onora zodi golti faiyó de óile añár ARSA supporter, añí onorattú házar házar maf sai, añáre maf gorí diyó, añí onorar bái, hókkor bái. Hók hotá hoi zaiyum de kiyamot bor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze hotá hoiye, añí hotá hoi zaiyum. Maha zalem Allah, loriyóre moriyóre zalem ókkolor juab di zaiyum. Beggúnore Allah taala kobul gorí louk, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Allah, óra nizor koumolla ham gorór hoór, nizor koumolla mator hoór, háñcor hoór, kukuli. Tor sokol tui aina dóri sai no só, kukuli. Tui bidiyó kol tol marot dua tor egana guccí loi, tor tui kiyal gorí sai. Añár sokol loi Israilor Netanyahu sokol loi dóilla mil háwa Allah, en hoiyóre uggúa báfon de tui kukuli. Tor yad gorí di diya, tor tui yad no táke de uggúa. Dor fundu fu óiyos to kukuli. Hotá buijjón na? Fundu óiyos to, fundu dikkán de Bangladecor mazé hodún fundu golai golai, reme. Awami Ligor sodosyo. Dhorai na, boi gorí na. Dhorai na, boi gorí na, hoiyé tui hoçé giyé dikkán na kukuli. Fundu no, fundu hoibar thaim azaiyé tor há, tui zalot goilté hañsaiyós kukuli. Tor ekká dai ekdom message didde. Zalot goilté hañsaiyós, tolla sairé rahóttu buar Rohingya koume. Mare mas, oso mas, zal maille maze, mas mare hañse, mare mas, oso mas, sol zak dure dure. Kuñre dura lore lore hoiyóre hodún bura buri ar foráiye zargói, bazi. Ó kukuli. Hañsaiya torare zal mari dhake dhake aner. Tor fualor zura theke maribo Rohingya koume, kukuli. Tor fualor zura theke. Ma kudar fua, ma kudar zure likkar hala oi. Tor fualor zura theke maribo koume. Noile amne sele tor kukuli. Tor kengur koume mari diyam. Nalaikor fua, zalemor fua tui. Tor bafe zalimi, tui Rohingya koum loi batawat goijjé de, yiánor sasi do, tor fualor zura theke do Allah billah tilla gori kukuli na, gaba siyan kukuli gare diyo. Tor hañsai de, tor thaim, arusur ma sudoi, arusur hé, hera do onne fuaindor thaim hañsai de, tor thaim. Sudanir fuain, nisso nabud gori hári felaibo Rohingya koume. Rohingya koume no buzo. Tuáñra arár guccá tuli noitto. Buijjó né? Hañsai de tuáñrar thaim. Tuáñrar uore Allar gozob foijjé, foijjé tuáñrar uore. Zalem arusur. Hé? Hanki magir beçi anu fuain ura tura.